بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله من يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله من يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله من يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله أسأل الله سبحان الله جل الله سبحان الله أسأل الله سبحان الله جل الله سبحان الله أسأل الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه خبيرا بخلقه وتوبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم يزل توبنا فيما نزل إنك لطيف تسر توبنا والمسلمين يا لطيف لم يزل توبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل توبنا والمسلمين يا لطيف لم يزل توبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل توبنا والمسلمين لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله وصحبه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلا الله تائبون إلا الله تائبون إلا الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير كلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت عليها من تسبى ربنا لا تأخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
فيدل سن الشيخ رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم أزواجه ذمة بأن الله في الجنة فأنا بسنة غير معلوم في الآخرة وإذن هزم ورزقنا محبة وطفانا منتهم والشر في سورتهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فادرس لفق المقدم محمد عن بعض يوم سادتنا لبعض وصورهم بكلمة أجمعين أن الله يغفر لهم ويغفر لنا ويغفر بسنة نوالهم ونفي اليد الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فدر سيدنا باركنا صاحب بركة عباس بن الرحمن والتوسعة نشين عبد الله بارس وصولهما وفورهما ذنكارهما أجمعين الله يغفر له ويغفر الجنة ويغفر بسنوار معلومين ونفحات في الدين والدنيا الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاتحة أولياء والشهداء صلاة الأشهر والدين ومشايخنا وعليمنا ذنب الدين أجمعين ثم إلى رحمة هذه البلدة من المؤمنين ومن المسلمين والمسلمات أن الله يغفر ويرحم ويغفر جميعا ويغفر بسر ويغفر في الدين والدنيا الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاتحة بالقبول وتمام كل سوء وصلى شن الله رب في الآخرة في أدنى كل شر جانبة لكل خير لنا ونحباب يهدينا وشاهنا بنا تقوى في علانية الله ينور قلوبنا وخليبنا وتقل دولا فقال موت للإسلام والإيمان بلا منة ولا امتحان بحق السيد ولا نبت صالح حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يوفي نعم ويبقى في يوم سيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لنفسك عظيم السلطان سبحانك لا نحصي عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى لك الحمد إذا رئيس الحمد بعد رضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين صل وسلم على سيدنا محمد في المعنى الأعلى إلى يوم الدين صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث أرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستغفرك ونستعوذ بك أن نضل نفسنا وأهلنا وأهلنا كل شيطان اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وإياك وجوار من كل شيطان مريد وجبار عنيد ودين وذبك من شر كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم أحيتنا بالتقوى والاستقامة وأعدنا وجمعتنا في الهل والمال إنك سميع الدعاء وصلى اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورسولك ملهم تامة الله رباتنا يا أرحم الراحمين فضل سبحانه وتعالى عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد خاتم النبي وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله. Pada malam yang penuh berkat ini kita kedatangan tamu yaitu Syekh Munir Gauli dari Sana'a, Yaman, dan juga Khina Fadilah Habib Farid Assegaf dan beserta rombongan. Mudah-mudahan dengan kedatangan sidin Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita, keluarga kita, tetangga muslimat keberkatan, keselamatan dunia wal akhirat. Untuk menyingkat waktu kita persilahkan kepada Syekh untuk menyampaikan tausiahnya dan kepada mutarjimnya Habib Farid Assegaf. Fa'alaihi wa falyatafaddalu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الحمد لله الذي أكرمنا وإياكم بهذا اللقاء وجعلنا وإياكم ممن يؤدون هذه الصلوات المباركات في الجماعات. Beliau Syekh Munir Al-Ghawli Son'ani memulai tausiah beliau pada malam hari ini dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, salawat serta salam kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat sekalian. Kemudian Maha Suci Allah yang tidak ada ilmu yang kita miliki terkecuali ilmu yang Allah berikan kepada kita semua, dan tidak ada daya serta upaya terkecuali daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas pertemuan ini, dan Allah juga memberikan kita nikmat sehingga kita dapat melaksanakan ibadah yang mulia, dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita taufik sehingga kita dapat mengerjakan salat berjamaah. وبالخصوص نحمده سبحانه أن وفقنا لأداء هذه الصلاة، صلاة الليل، صلاة المغرب، والانتظار لصلاة العشاء، فلا يزال الرجل في صلاة من انتظر الصلاة. Terkhusus daripada itu ialah yang mana Allah telah memberikan kita taufik sehingga kita dapat melaksanakan sholat maghrib, sholat malam yang mulia, dan kita pun juga sedang menunggu-nunggu kedatangannya sholat isya. Nabi besar Muhammad SAW menyatakan orang yang menunggu sholat maka dia mendapatkan pahala sholat. ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم وجميع الحاضرين والحاضرات ممن يدخلون تحت بشارة المصطفى صلى الله عليه وسلم في قوله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam golongan mereka yang diberikan kegembiraan atau kabar gembira oleh Nabi besar Muhammad SAW di dalam sabdanya, berikanlah kabar gembira kepada mereka yang berdatangan dari rumahnya berjalan di malam hari dengan cahaya yang terang benderang nanti di hari kiamat. وقيام الليل هذا من أشرف العبادات التي أمر الله بها نبيه صلى الله عليه وسلم وسنة لأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم من بعده. Dan beribadah di malam hari termasuk ibadah yang termulia, yang mana Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada nabinya dan disunnahkan kepada umatnya untuk mengerjakannya. والليل أشرف من النهار إلا في عشر ذي الحجة، فأيام عشر ذي الحجة خير من ليالي عشر ذي الحجة. Maka pada umumnya malam lebih mulia daripada siang, terkecuali hari 10 Dzulhijjah, maka siang lebih mulia daripada malam, yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. ولهذا في حديث المصطفى شرف المؤمن قيامه بالليل. Sehingga di dalam hadis Nabi SAW bersabda, kemuliaan orang yang beriman itu terletak tatkala dia beribadah di malam hari. والله سبحانه عندما امتدح بعضا من أهل الكتاب وذكر صفات بعض الكتاب ممن خرجوا عن منهاج أنبيائهم، ثم قال فيها في الآيات: ليسوا سواء، يعني ليسوا أهل الكتاب سواء، ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. Ketika Allah Subhanahu wa taala memuji-muji atau mengistimewakan umat sebelum kita daripada ahli kitab, baik mereka itu Yahudi atau Nasrani, maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam firman-Nya yang maksudnya para ahli kitab, yaitu umat sebelum kita itu berbeda-beda, tidaklah sama, dan yang termulia daripada mereka ialah yang senantiasa beribadah malam, membaca kitab Allah Subhanahu wa taala di malam harinya. انظر إلى المديح الذي امتدحهم الله به ووصفهم بأنهم ليسوا كما غيرهم، يعني شرفهم بقيام الليل، فلذلك شرف المؤمن قيامه بالليل. Maka perhatikanlah pujian Allah Subhanahu wa taala kepada umat sebelum Nabi besar Muhammad daripada
kalangan Yahudi dan Nasrani yang Allah menyatakan mereka itu tidaklah sama. Maksudnya mereka itu teristimewa tatkala mereka itu beribadah di malam hari. Seperti tadi disampaikan oleh Nabi SAW, kemuliaan orang beriman itu tatkala dia beribadah di malam hari, maka mereka itu menjadi mulia. وعندما امتدح الرحمن سبحانه وتعالى عباده قال وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan orang-orang mulia daripada hambanya, maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an, dan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang bersifat Rahman, merekalah orang yang berjalan di muka bumi ini dalam keadaan tawadhu, dan merekalah yang senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala baik dalam keadaan sujud atau dalam keadaan ruku'nya di malam hari. وقال في حق الصحابة رضوان الله عليهم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Dan juga Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwasanya merekalah orang-orang mulia yang renggang tubuh mereka atau sisi mereka daripada tempat tidur mereka. Maksudnya menjauhi tidur di malam hari, yang mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa takut akan siksa Allah dan senantiasa mengharapkan daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. وقال سبحانه في حق المتقين إن المتقين في جنات وعيون. بماذا نالوا هذه المكرمة وبماذا نالوا هذا الفوز؟ قال آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Dan juga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada orang-orang mulia dengan kebun-kebun di surga dan air yang mengalir di surganya Allah Subhanahu wa taala. Merekalah yang di antara sifat mereka ialah beribadah di malam hari. Qiyamul lail ibadatun la kal ibadat, ibadatun yuhibbuha Rabbuna Subhanahu wa taala. Maka beribadah di malam hari itu istimewa, berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain. Maka ibadah malam adalah ibadah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ibadatul lail hadhihi bi ayyi wasilatin min al-wasail ta'budu Allah Subhanahu wa ta'ala biha. تعبد الله بالذكر بالقرآن بالصلاة بالدعاء بالتهجد بخدمة المسلمين بطلب العلم كلها قيام لليل. Ibadah malam itu tidak terkhusus harus sholat, tetapi dengan bermacam-macam ibadah kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang penting di malam hari, baik beribadah dengan zikir, membaca Al-Quran, belajar ilmu, membantu umat Islam dan yang lain sebagainya. وقد كان سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم يقوم الليل حتى تتفطر قدماه أو تتورم قدماه كما في اختلاف الروايات. فقالت له زوجته الطاهرة الصديقة سيدتنا عائشة يا رسول الله أتفعل هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا. Sehingga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saking banyaknya ibadah beliau di malam hari, berdiri beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam sholatnya, sehingga kaki beliau sampai bengkak. Maka Sayyidah Aisyah pun berkata kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah SAW, kenapa engkau harus beribadah sedemikian rupa, sedangkan Allah telah mengampunkan dosamu baik yang telah lalu ataupun yang akan datang. قال أحد الصالحين ما عكر مزاجي إلا أذان الصبح. كيف ذلك؟ كيف ما عكر مزاجه؟ قال إذا لأنني أكون في قيام الليل في خلوة مع ربي سبحانه وتعالى، فإذا جاء وقت الصبح يعني طلع النهار ويفوتني الليل وأنتظر حتى يأتي الليل المقبلة القادمة، فهكذا يعكر مزاجي أذان الصبح، لأنني وقت الليل وقت الشرف وقت العظمة وقت الخلوة بالله ينتهي.
Sehingga di antara orang-orang solihin berkata, kata beliau, tidak ada yang merusak perasaanku yang lebih besar daripada terbitnya fajar, waktu subuh. Kenapa demikian? Karena di waktu malam itu mereka bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tatkala terbitnya fajar maka merasakan gelisah dengannya, maka harus menunggu lagi kepada malam berikutnya. أنت عندما تقوم قيام الليل تقوم بين يدي الله سبحانه وتعالى، في ذلك الوقت الناس نيام وأنت مع الله سبحانه، أنت تصلي بين يدي الله، تدعو الله، تقرأ القرآن، تقرأ كلام الله، وبينك وبين الله انفراد وخلوة ووحدة لا يراك إلا هو سبحانه وتعالى. Maka tatkala kita beribadah di malam hari, pada hakikatnya kita telah berduaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan ibadah bagaimanapun, mungkin ibadahnya itu sholat atau membaca Al-Qur'an, maka kita itu sedang berkhalwat, sedang berduaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan bermesraan dengan Allah Subhanahu wa taala. في الحديث القدسي الله سبحانه وتعالى يقول: كذب من ادعى محبتي فإذا جن عليه الليل نام عني، أليس كل حبيب يحب أن يخلو بحبيبه. Di dalam hadis qudsi disebutkan Allah Subhanahu wa taala menyatakan, berbohong atau pendusta besar bagi orang yang menyatakan cinta kepadaku tatkala masuknya malam hari ternyata dia itu tidur dengan pulasnya. Apakah orang yang seharusnya orang yang cinta itu senang berduaan dengan kekasihnya? Maka orang yang tidak seperti itu maka telah berbohong. إذا كنت تحب الله سبحانه وتعالى حقيقة المحبة الكاملة، لا شك أن الجميع من المسلمين يحبون ربهم سبحانه وتعالى، ولكن المقصود المحبة الكاملة لله سبحانه وتعالى، ونسأل الله أن يبلغنا من محبته ولو القليل من محبة الله. فلا يترك المؤمن قيام الليل، بل يقوم ولو الشيء اليسير أثناء قيامه لليل ليركع بين يدي الله، يناجي الله سبحانه وتعالى، يتكلم مع الله بما يشاء من حاجات الدنيا أو حاجات الآخرة. Maka orang yang cintanya sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala tentunya tidak diragukan lagi, setiap orang yang beriman itu pasti mencintai Tuhannya. Tetapi beliau berbicara tentang cinta yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala sekalipun sedikit daripada cintanya, maka pastilah dia itu akan bangun di malam hari beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, berdiri menghadap Allah Subhanahu wa taala walaupun sebentar di malam hari beribadah kepadanya. الأحد الصالحين عجبت لمن له حاجة فإذا جن عليه الليل نام، يعني يأتي وقت الليل وهو نائم. أنت لك حاجة عند الله، لك حاجة من حاجات الدنيا وحاجات الآخرة، كيف تنام وقت الليل؟ هذا وقت استجابة الدعاء. Maka tatkala malam itu kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, menyebutkan seluruh hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagian orang soleh berkata, aku sangat heran dengan orang yang banyak hajat kepada Allah tapi tidak pernah memintanya di malam hari. Maka memintalah hajat kita atau utarakanlah seluruh perkara yang kita inginkan kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari. قيام الليل مما ينجي من النار، قيام الليل مما يجعلك مشرف ومعظم عند الله سبحانه وتعالى، ويجعلك تقوم بأحب الأعمال وهو قيام الليل. أحب الصلاة صلاة داود، وأحب القيام قيام داود عليه السلام، كان يقوم ينام ثلث الليل ويقوم سدسه، أو كان ينام سدس ثلث الليل ويقوم سدسه، ثم ينام ثلث، ثم يقوم النصف. Dan tatkala kita beribadah di malam hari, maka kita telah beribadah dengan ibadah yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti yang kita dengarkan tadi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ibadah di malam hari itu adalah ibadah yang mulia. Adapun pembagian malam yang sangat mulia itu ialah pembagiannya seperti pembagian Nabi Allah Daud alaihi salam.
yang mana Nabiullah Daud alaihi salam itu membagi malam kepada 6 bagian. Maka beliau tidur sepertiganya dulu, kemudian bangun di seperenamnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian tidur lagi sebagiannya dan bangun waktu subuhnya. ذكر سيدنا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وهو ممن كان يحب المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يحب المتابعة في كل حالات رسول الله، حتى في المباحات، حتى في الأشياء التي ليست عبادات كان يحب المتابعة رضي الله عنه. يوم ذكر عند رسول الله عبد الله بن عمر فقال رسول الله: نعم الرجل عبد الله. يعني عبد الله هذا رجل ما شاء الله، لكن ينقصه شيء، كأن رسول الله يقول ينقصه شيء. نعم الرجل عبد الله لو أنه يقوم الليل. Di dalam sahabat itu ada atau Sayyidina Abdullah bin Umar, anak daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Beliau itu selalu detail dalam mengikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan segala hal yang pernah dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan di luar daripada sunnah. Bahkan hal-hal mubah pun yang dikerjakan oleh Nabi, beliau juga mengerjakannya. Sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada beliau, sangatlah baik, artinya laki-laki yang sangatlah baik di kalangan kita ini adalah Abdullah bin Umar, tetapi kurang sedikit. Apa itu? Yaitu dia ini kurang rajin dalam beribadah malamnya. فزوجة رسول الله سيدتنا حفصة أخت عبد الله بن عمر أخبرت أخيها بهذا الكلام، أخبرت أخاها سيدنا عبد الله بن عمر وقالت له أن رسول الله قال: نعم الرجل عبد الله لو أنه يقوم الليل. قالت: فما ترك عبد الله القيام بعد ذلك. Tatkala Nabi besar Muhammad menyatakan pernyataan tersebut, maka saudari daripada Sayyidina Abdullah bin Umar, yaitu Sayyidah Hafsah, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyampaikan perkataan tersebut kepada Sayyidina Abdullah bin Umar, yaitu pernyataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, laki-laki yang terbaik daripada kita adalah Abdullah bin Umar, jikalau saja dia beribadah malam, bangun di malam hari beribadah. Maka setelah beliau mendengar hal demikian, maka beliau pun tidak pernah meninggalkan lagi beribadah di malam hari dari perkataan beliau tersebut. أنت إذا أردت أن تحذر ابنك من أحد لأنك ترى أخلاقه ليست زين، ليست جيدة، فتقول انتبه تكون مثل فلان، لا تكن مثل فلان. لماذا؟ لأنك ترى فلان هذا أخلاقه ليست جيدة. كذلك رسول الله ينصح عبد الله ويقول: يا عبد الله لا تكن مثل فلان، انتبه تكون مثل فلان. لماذا يا رسول الله؟ قال: كان يقوم الليل فترك قيام الليل. Kita sebagai orang tua biasanya kalaunya ingin mendidik anak dengan didikan atau memberikan ketegasan dengan anak dalam akhlak yang tidak baik, perangai yang tidak baik, tentunya kita kadang-kadang menyamarkan atau memberikan contoh yang tidak baik, yaitu perkataan kita, wahai anakku, jangan sampai ikam seperti ini, jangan sampai ikam seperti laki-laki itu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pernah berkata kepada Sayyidina Abdullah bin Umar dalam perkataan beliau, wahai Abdullah, janganlah engkau seperti fulan bin fulan. Biasanya dia beribadah di malam hari, kemudian dia meninggalkannya. التحذير هذا يدل على أن رسول الله لا يحب هذا التصرف، يحب قيام الليل ولا يحب الذي يترك قيام الليل. Dalil ini menjadi dalil bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak senang dengan umatnya yang tidak beribadah di malam hari. وقد كان من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين من يقوم الليل كله طوال الليل، مثل سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وسيدنا عمر بن الخطاب، خصوصا بعدما تولى الخلافة كانوا لا ينام الليل. Di antara sahabat yang senantiasa memakmurkan malamnya, bahkan mereka tidak pernah tidur semalaman suntuk, yaitu Sayyidina Utsman bin Affan dan Sayyidina Umar bin Khattab, terkhusus setelah mereka menjabat menjadi khalifah. Maka semalaman suntuk mereka tidak pernah tidur. ويكفيك أن الله سبحانه وتعالى في قيام الليل خصوصا في الثلث الأخير من الليل ينزل إلى السماء الدنيا، يعني بأمر الله ملائكة تنزل إلى السماء الدنيا وتنادي:
هل من طالب حاجة هل من مستغفر هل من تائب هل طوال الليل هكذا حتى يطلع الصبح وهم ينادون هل من طالب حاجة هل من مستغفر هل من تائب. Sehingga di dalam hadis Allah Subhanahu wa taala setiap malamnya, yaitu sepertiga malam yang terakhir, maka Allah Subhanahu wa taala turun ke langit yang pertama. Maksudnya turun ialah memerintahkan malaikatnya untuk turun menyampaikan firman-Nya kepada hamba-hambanya, yaitu beliau mengulang-ulang 3 perkataan dan yang lainnya. Apakah ada yang hajat, ada memiliki hajat? Apakah ada yang ingin bertaubat? Apakah ada yang ingin memintakan ampun atau ingin minta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala? Terus diulang-ulang itu sampai subuh. كان أحد الصالحين يقوم الليل وطوال الليل أنا قالت له زوجته ماذا الدعاء الجديد أنا كما نقول بدعة هذا قال أنا قالت ما هذا أنا طوال الليل قال هذا الوقت ينادي الله هل من تائب أقول أنا هل من مستغفر أنا هل من طالب حاجة أنا. Di antara orang solihin, ini salah satu orang solihin, mereka di malam hari ibadahnya ialah menjawab panggilan Allah Subhanahu wa taala di pertiga malam terakhir, yaitu dengan jawaban aku. Lalu istri beliau bertanya, apa maksud aku tersebut? Maksudnya tatkala Allah Subhanahu wa taala mengatakan, adakah yang berhajat, adakah yang ingin memintakan ampun, adakah yang minta ampun kepadaku daripada dosa-dosanya, adakah yang bertaubat, maka dia pun berkata, ulun ya Allah, ulun ya Allah, ulun ya Allah. هكذا يكون المؤمن في قيامه لليل كل ليلة لا يترك قيام الليل ما كان سيدنا السجاد رضي الله عنه سيدنا علي زين العابدين كل ليلة 1000 ركعة في كل ليلة من لياليه 1000 ركعة رضوان الله عليه لا ينام الليل دائما يدعو الله دائما يصلي بين يدي الله. Di antara salaf kita yang senantiasa beribadah di malam hari, yang bahkan tidak pernah tidur di malam harinya beribadah kepada Allah, ialah Sayyidina Ali Zainal Abidin yang bergelar As-Sajjad. Karena beliau sangat banyak ibadahnya di malam hari, bahkan sholat sunnah mutlaknya saja sampai 1000 rakaat setiap malam. وعلي بن الحسين كل ليلة 1000 ركعة مسبلا من كل عين دمعة من بعد دمعة. وعلى هذا المثال كان زين العابدين بسبب هذا سمي زين العابدين رضي الله عنه. Yaitu beliau di dalam syair disebutkan Sayyidina Ali Zainal Abidin ialah orang yang setiap malamnya beribadah kepada Allah 1000 rakaat salat sunnah. Sehingga demikianlah maka diberi gelar Zainul Abidin, Ali bin Husain radhiyallahu taala anhu. قيام الليل يبتدئ وقته من وقت العشاء. فإذا صلى المؤمن صلاة العشاء في الجماعة كما ورد في الحديث فكأنما قام نصف الليل. Ibadah malam itu dimulai daripada sholat isya. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis, siapa orang yang sholat isya berjamaah, maka dia mendapatkan pahala seperti dia yang beribadah di setengah malamnya. فيقوم قيام الليل من أول الليل. هذا صلاة العشاء نعتبر الآن قد قمنا قيام الليل لكن في أول الليل. ثم بعد العشاء أيضا قيام يعتبر من قيام الليل. في ماذا نقضي هذا القيام في أول الليل؟ في ماذا نمشي؟ في طلب العلم، في مجالس الخير، أو في الإنترنت، في التيك توك، في مواقع التواصل الاجتماعي. Maka awal malam atau awal ibadah malam yang kita lakukan itu ialah dimulai daripada sholat isya dan seterusnya, mungkin sholat sunnah atau yang lainnya. Maka tatkala malam itu masuk dengan kemuliaannya, maka dengan apakah kita habiskan waktu kita di waktu yang sangat mulia tersebut? Apakah dengan ibadah kepada Allah? Apakah kita habiskan waktu mulia dengan memicik HP, menghabiskan waktu dengan internet dan yang lain sebagainya? وينتهي وقت الليل بانتهاء صلاة الفجر.
لأن من صلى الفجر في جماعة فكأنما قام الليل كله. Dan habisnya waktu beribadah malam itu ialah dengan sholat subuh. Karena Nabi SAW bersabda, barang siapa yang sholat subuh berjamaah, maka pahalanya seperti beribadah semalaman suntuk. من صلى العشاء إذن من صلى العشاء في جماعة والفجر في جماعة يكتب له حسنات ليلة ونصف. Maka orang yang beribadah atau orang yang sholat isya berjamaah dan sholat subuh berjamaah sama dengan seperti orang yang beribadah semalaman suntuk dan setengahnya. Artinya semalaman setengah. أنا قد يقول هذا خلاص يكفي أصلي العشاء في جماعة والفجر في جماعة أعتبر قد كنت ليلة ونصف لا يحتاج أن أقوم بعد ذلك. Mungkin ada yang berpikiran kalau begitu aku cukup sholat isya berjamaah, sholat subuh berjamaah cukup aja. Pahalanya sama seperti orang yang beribadah semalaman dan setengah lagi ditambah. بل الفضل أن تقوم الليل من الليل تقوم ولو الجزء اليسير وخصوصا في آخر الليل قبل الفجر هذا هي أفضل وأشرف وأجل الأوقات في هذا الوقت وقت السحر. Maka kita jangan merasa cukup dengan demikian, tapi harus ada bagian bagi kita untuk beribadah di malam hari, walau sedikit. Terkhusus di akhir-akhir malam sebelum subuh kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. وذكر سيدنا الإمام الحداد رضي الله عنه في بعض كتبه أن 4 أوقات من داوم عليها فيرجى أن يدركه الله أو أن يتدارك ما فاته من عمره. Al-Imam Al-Haddad menyatakan di sebagian kitabnya, sebagian karya beliau, barang siapa yang menjaga 4 waktu dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka diharapkan Allah Subhanahu wa taala memberikannya kemakmuran waktu yang telah dia buang dengan sia-sia di waktu-waktu yang lain. الوقت الأول هذا وقت السحر يعني قبل الفجر ولو بقليل. Waktu yang pertama ialah sebelum subuh, sekalipun sebentar. والوقت الثاني بعد الفجر إلى وقت الإشراق. Waktu yang kedua yaitu setelah subuh sampai isyraq terbitnya matahari. والوقت الثالث قبل غروب الشمس ولو بقليل. Waktu yang ketiga adalah sebelum maghrib sekalipun sedikit. والوقت الرابع ما بين المغرب والعشاء. Waktu yang keempat adalah antara maghrib dan isya. نحافظ على قيام الليل ولو كل يوم إذا لم نقدر على 2 3 لا أقل من نصف ساعة نقوم فيها بين يدي الله بصلاة وتهجد ودعاء. Maka kita harus bangun di malam hari beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalaunya kita tidak bisa seperti orang-orang bahari beribadah sampai 2 jam sebelum subuh waktu sahur, beribadah sampai 3 jam, minimal ya setengah jam sebelum subuh kita beribadah dengan tahajud, berdoa dan yang lainnya. كما ورد في الحديث أن إذا نام ابن آدم عقد الشيطان على قافيته ب3 عقد فإذا قام من الليل وذكر الله انحلت عقده فإذا توضأ انحلت العقدة الثانية وإذا صلى انحلت العقدة الثالثة فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلان فقيام الليل يعينك على النشاط في باقي نهارك. Seperti disebutkan di dalam hadis, Nabi SAW bersabda, setiap orang yang tidur itu maka syaitan mengikat di bumbunannya dengan 3 ikatan, diikat pakai 3 tali. Maka kalaunya orang yang beriman bangun sebelum subuhnya berzikir kepada Allah, membaca doa, maka terlepaslah 1 talinya. Kemudian jikalau dia berwudu, terlepas lagi tali kedua. Kemudian jika dia sholat 2 rakaat, maka terlepaslah seluruh tali dari yang diikat oleh syaitan. Sehingga tatkala subuh atau tatkala fajar itu terbit, maka dia pun menjadi orang yang semangat dan dirinya itu baik. Tetapi kalaunya tidak dilakukan 3 hal ini, maka di dalam subuhnya itu dia menjadi orang yang pemalas.
الله يرزقنا وإياكم المحافظة على شرف الأوقات وشرف الأزمان، ويرزقنا الله وإياكم على المداومة على قيام الليل والالتجاء إلى الرب سبحانه وتعالى في جميع الأوقات. نسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وجميع الحاضرين والحاضرات لكل خير ظاهرا وباطنا سرا ومعنى، آمين اللهم آمين. ونسألك اللهم الفرج العاجل لأهل غزة، اللهم فرج عنهم، اللهم فك كربتهم، اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم وأمن خائفهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka kesimpulan daripada demikian, beliau menghimbau kepada kita seberataan untuk menjaga sholat berjamaah, terkhusus sholat isya, sholat subuh, dan juga sholat maghrib berjamaah. Kemudian menganjurkan kepada kita untuk menjaga 4 waktu, jangan sampai dibuang-buang, yang mana demikian dapat menyelamatkan kita daripada waktu-waktu yang lain yang terbuang. Sebelum subuh, setelah subuh sampai isyraq, sebelum maghrib, dan antara maghrib dan isya. Yang terakhir kata beliau, marilah kita sholat malam bertahajud di malam hari sebelum subuh walaupun sebentar. Jazakumullah atas nasihat. Semoga apa yang beliau sampaikan Allah berikan pertolongan kita untuk bisa mengamalkannya. Jazakumullah khair. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an كرمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.